Dal I bendroni, dal I gerdded I lawr y llinell. Mae yn sefyll ar hyn o bryd tuag at rhan isa'r llinell, felly oes na benderfyniad yn mynd I fod yn yr rhan isa, achos mae'n ddifyr iawn yn dweud pan 'ych chi yn ddim ond yn canolbwyntio ar yr rhan ucha, ond mae'n deg I ganolbwyntio ar yr rhan isa hefyd, achos mae hynny gallu bod yn meddwl cymaint i'r bobl sydd wedi dod yma I gystadlu yn y prif gylch. Ond ddim yn datgelu dim hyd yn hyn, lle mae'n mynd I fynd. Mae'n Sidion yn fanwl, yn cymharu dechrau o'r gwylod. Felly, bosib bod yna benderfyniad, mae'n mynd yn ôl tuag at y steward. Mae'n edrych chydig bach yn fwy penderfynol nawr. Ydy, ond yn hamddenol yn ei cherddediad. Mae'n llusgo'r foment yn y mas yn dwi. Os na, benderfynu, mae'r stewardiad bob ochr iddi. Mae'n edrych ar... O'i blaen ar hyn o bryd mae Waxwing Persuasion a chaseg Carwood Summertime. Ond mae yna rei eraill yn y llinell hefyd. Wel, dyma ni. Dwi'n meddwl mae Tom Best, Waxwing Persuasion sy'n mynd â hi. Hi yw'r bencampwr benywedd. A hi enillodd gaseg fagu 4 blwydd oed. Ie, yn wir. A dyma ni, y cil bencampwr wedyn ac yn heddiannol tu hwnt wrth gwrs Heniarth, Arietta, eiddo, Meirion Davies, Richard Miller a pherchenog yn Australia, Wendy Trimble, Wendy yma yn gwylio'r cysadu wrth gwrs. Felly Heniarth, Arietta yn ail. Yn gil bencampwr wir. Ac I ni'n gwybod pwy sydd wedi dod i'r brig pencampwriaeth y Merlod Cymreig wrth edrych ar y cesig a'r ebolesi. Llon gyfarchiad gresog I Waxwing Persuasion o brydfa Waxwing allan o Aieth Bogest a Cwrt Cadno Perlen. Dyma y gaseg fagu enillodd dosbarth 41, sef dosbarth i'r gaseg fagu 4 mlwydd oed, ond bellach wedi hawlio y wobr yma, y bencampwriaeth benywedd. Wel, dyma ni y gil bencampwr wedyn, Richard Miller a yn heddiannol tu hwnt Heniarth, Arietta, ebolesi 3 blwydd oed, yn ferch I Heniarth Woodwyn sydd wedi bod yn bencampwr yma yn y sioe frenhinol flynedd yn ôl. Y rhaid I gyd yn mynd nôl I wad Earth, Earth Windflower yn Heniarth, Arietta a Earth Bogest wedyn yng ngwlad yr un sy'n fuddigol. Felly, y ddau yma yn perthyn yn reit agos i'w gilydd. Tom Best yw'r gŵr yma, Waxwing Persuasion. Tom Best, y bridiwr, y perchenog a'r un sy'n arddangos hefyd yma, wedi dod o'r Alban Nithwr ac wedi codi yn blygeiniol y bore yma ac mae'n diolch am hynny hefyd gan mae Waxwing Persuasion sydd wedi dod i'r brig ym pencampwriaeth yr adran B i'r cesig neu'r ebolesi.